Hoćemo mi zapjevat, Neira? Može. Kako ono ide? Mene? Moja majka gleda sa čardak. Izvoli, duši draga. Hvala. Šećeru, ajde spremaj večeru. Da mi znade majka za lijepog salka, ne bi s kuće makla ni koraka. Mada sam malena, već sam zaljubljena, jadim, ne znam ni šta radim. Majko li majčice, ti mi oprosti moje prve radosti. Majko li majčice, ti mi oprosti moje prve radosti. Čim večera prođe, dragi meni dođe, pa sjeli dok dan zabijeli. Iznesem mu kafu, šerbe i baklavu, rujna vina u đulobrazima. Salko li salkane, muška nevjero, ko bi tebi vjerovo? Salko li salkane, muška nevjero, ko bi tebi vjerovo? Jedno veliko bravo za našu Neiru.